I mean, faigofie lava le mataupu ou te fia talanoa ai e tatou i lenei taeao. Sue mai lau tusi i le Luka lau mataupu e ono. Tasi o, o mataupu e masani ai tatou. Luka lau mataupu e ono. Luke chapter 6. And I'm going to read from verse 46 to 49. Faitauina e au i le gagana Samoa o afioga a lo tatou Alii. Se a ea le mea e taua ai aʻu e outou, le Alii e, le Alii e, ae tou te le faia mea ou te fai atu ai? O se sau ia te au ma faalogo i aʻu upu, ma faia e ia, ou te faailoa atu ia te outou le tusa i ai o ia. E tusa o ia ma le tagata ua fai lona fale, ua ia eli maualalo, ua tuu le faavae i luga o le papa, ona sau ai lea o le tafe, ua fafati mai le vaitafe i lea fale, ua le magaoioi ai lava, auā ua fausia lelei. A o le faalogo ae le faia, e tusa o ia ma le tagata ua fai lona fale i luga o le eleele. E leai sona faavae, ua fafati mai i ai le vaitafe, ona paʻū loa lea, ona matuā nutipalaina lea o lea fale. Ieova lo matou Atua o oe e ona afioga, matou te valaau faapena ona e fesoasoani mai. Aumaia le malosi matou te mafai ai ona faitau ma lagona, faalogo ma iloa, malamalama ma usitaia au afioga i lo matou ola. Tumau le faapoto, le faamalamalama, le faamafai a lou Agaga Paia, ina ia mafai ona matou iloa tonu e tusa o lou finagalo ia i matou Tama. Faamanuia mai oe i le talanoa atu i au afioga, faamanuia foi lau afio i le faalogologo a lau fanau, foi le viiga i lou suafa ona o Iesu. Amene. Amene. Lua nei o ni mataupu pito sili ona popole ai, I would say it scared me. O le mataupu lea o le Luka e 6, 4, 6, 4, 9 ma le Mataio e 7, 2, 1, 2, 3. A o le mea matauina e pito sili ona iloa ai passages ia, o le address na e faaaoga e tagata ia Iesu. Fai mai, le Alii e, le Alii e. Lord, Lord. O le Luka la e 6, 4, 6 le 4, 9, o le faaiuiuga lea o le lauga a Iesu. Faatoa uma nei lava ona matuai, if I would use the word, o tegia Iesu lau vaega ia. A vai, faasao Iesu i le faamasino, faasao Iesu i le mapo tapuaiga, o tegia Iesu i le olaga faatusatusa. Ae oo mai i faaiuiu le tala a Iesu, he's still talking to the same people. A mai kala a Iesu le fuaiupu ngā e 46. Gonna read it in English. Fai mai, "Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say?" My theme this morning is an interrogative, and that is Christ your Lord? Is Christ really your Lord? O lou alii moni lava Iesu. E lau fai atu, leaga o tatou ua masani ai Iesu le Alii, Iesu le Alii, Iesu le Alii ma le Faaola. When we pray, when we sing, when we talk, when we teach, when we share, we often say, "Jesus is Lord, Jesus is Lord." But this morning, I want to ask you this question. Is Christ really your Lord? O lou alii moi lava Iesu. E alii moni lava Iesu ia te oe. Pei lava ona ou fai atu muamua ma ou fai atu pea, when we address Jesus as Lord, this is what we think of ourselves. We are the servants of Christ. O tatou o auauna a Iesu. O le mea la le auauna e fai, o le fai o le mea e manao ai lona matai. A fai mai tala a le Tusi Paia, faalogo le pao o tala a Iesu. Listen to the sound of his saying. He say, "Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say. E le foliga o se tagata o fiafia. E le o se, e le o se paō ni tala a se tagata o lo o celebrate se mea lelei ua tupu. O le paō o le tala a le tagata e le o fiafia i le mea lea e fai. A o le a le mea lea e fai? O le fai mai o tagata ia, le Alii e, le Alii e. Is Christ really your Lord? When you say Jesus is Lord, do you really know what you're talking about? O e iloa ma e malamalama pe a e address aku Iesu o ia o le Alii. O tagata e kalagoa Iesu i tanga a faitau e i fuaiupu i luma mai se o le i le i le i le 4 5 o lo o talanoa Iesu i tagata na o mai ma, ona i ai me mananao ai. Na tagata na mulimuli ia Iesu ona o le fia malōlō. Mulimuli ia Iesu kau aso ua fia pupula, o pipili ua fia savavali. Ae le i omai sao lava ia Iesu, ona e moni lava o Iesu o le Alii. Ae vaai i tua i le, i le, i le fuaiupu nga e 17 fai mai, a large crowd of his disciples was there and a great number of people from all over Judea, from Jerusalem, and all these sorts of people were following Jesus, fai mai, who had come to hear him and to be healed of their diseases. Those troubled by impure spirits were cured, and the people all tried to touch him because power was coming from him and healing them all. And that is the reason why all these people were following Jesus. Na, na o ma le fia maua mai o se mea, e moni tātou te moomia Iesu, but e le o mafuaaga na e ala ai ona fai Iesu ma alii se tasi. E le o mafuaaga topito ngā ma, mo, ma mafuaaga ogaoga na e ala ai ona fai o ia ma alii ai tātou. Laiti lava ngai, ngai mea moni ou te finagalo e address mo lou silafia i lenei taeao. Mea muamua, professing is not possessing. E ese lava le tau, ese le fai. Ese lava le folafola atu, ese le ola ai. In other words, be a man of your word. Why? Because these people called Jesus Lord, but Jesus was not really Lord in the way they live their lives. And you notice something strange there? They say, Lord, Lord. That repetition indicates emphasis. In other words, kusa lau kau kingo atu, e leai lava se isi alii, ua na o oe lava le alii. O le alii, le alii e, and they double it up, le alii e. A mai ka la Iesu, aisea tou te valaau ai iaʻu o le Alii? Faigofie ia o le faailoga. If I ask you, is Jesus really your Lord? That's what give us an answer. O le a le tali? O e faia mea e finagalo ai Iesu. O e usikai i mea e finagalo ai Iesu. Ma kala Iesu, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? In other words, Jesus says, if you call me Lord, then do what I say. And if you don't do what I say, stop calling me Lord. A kou le faia mea ou te fai atu ai, aua le toe valaau mai se isi ia te au, le Alii e, le Alii e, leaga faapea e fai au ma outou Alii, i se a mea e le fai ai mea e fai atu o le kou Alii. And every time a Christian call Jesus Lord is a pure lying when you do not do what Jesus said. We pray it, we teach it, and even we sing it. We often sing, I love you, Lord, and I lift my voice. He doesn't want your voice. He wants your life. E le manao, e le manao le Atua i ni fasi taulaga, e manao le Atua i le taulaga atoa o oe lea. Because many times we treat the church, we treat our service of God, it's like God need our service. It's like God need me. No. Mea, mea nga e le sao ai, mea nga e le lelei ai, ma le tau lelei ai, a tatou auaunaga. A faapea o le mindset nga ia au, e leai lava, e fai le tonu uma lava au mea e le Atua. Ou te le matua lagona le Lordship of Christ in my lives when I think that Christ need me, that church need me. And he need me to serve him. He need me to worship him. He need me to preach his gospel. When I have that mindset, then he's no longer the Lord in my life. Because a Lord need no support. This Lord, the Lord of Lords. God doesn't need us. God doesn't need our service. Pei lava ona ou fai atu soo lava. So these are the people that their walk was not aligned with their talk. E ese le mea e sau le gutu, ese le mea e ola ai le olaga. Can you imagine how many times we say, Lord, Lord, Lord? Can you imagine how many times we say, Praise the Lord? Can you imagine how many times we say, We thank you, Lord? We address Christ Lord. We call him Lord. But the question is, how is your obeying life to this Lord? O a mai lou olaga usiusitai i le Alii. E faalogo i kala a Iesu, le fuaiupu lava e 46 fai mai, and do not do what I say. O a mea e magao Iesu? Alofa i le Atua, lou loto atoa ma lou malosi atoa, lou tagata atoa, alofa i le Atua, o e alofa i le Atua. Mai lo la ia lea, ia alofa i lou tuaoi faapei o oe lava ia te oe, o e alofa i ou tuaoi. O le kala a Iesu e ala mai ia Paulo fai mai, ia sili lou manatu i isi, consider others better than yourself, o a mai lou olaga alofa ma faamuamua isi tagata. O le tagata lena e auauna i le Atua, o le tagata lena ua alii ai Iesu i lona olaga. Ea, e fai mea fai mai Iesu. So if I ask another question, le a le faailoga e iloa ai o le alii Iesu i o tatou olaga? Aga, o le a, o le usiusitai i mea e fai mai Iesu. Manaia ia o le tatou theology, manaia ia o le tele o le tatou iloa, manaia ia o le tatou iloa upu loloto ma uiga faigata e le tele o isi tagata latou te le maua le privilege e malamalama ai. But the question is, are you living your theology? O e olaina lou iloa, o e olaina, o e usitaia afioga a le Atua o lo o tatou aooga ai. Because the truth is, there are people that Jesus wants them not to call him Lord. E i ai tagata ua magao a Iesu, aua le toe fai atu, le Alii e, le Alii e. But it's not those people in the world. People in the churches, in the local church. O ai tagata e le finagalo Iesu e toe fai atu le Alii e, le Alii e, o tagata e le faia le mea e finagalo ai Iesu. Knowing is one thing, doing is another. How is your doing of your knowing? O a mai lou faia o lou iloa, o a mai lou usitaia, o e ola e tusa ai ma lou iloa. Tagata la, fai mai kala Iesu, stop. Why you call me Lord? Ai se mea ke fai mai e le Alii e, le Alii e, ae le faia e oe le mea e fai atu ai ia. Mai kala Iesu, ia outou ola faapaiaina, o a mai lou ola paia. Mai kala Iesu, e ala iā Paulo i o i Efeso, fai mai, ia e ava e lou tamā ma lou tinā, o a mai lou ola ava. Ia e alofa i lau ava, o a mai lou alofa gauaʻi i lau tane, o faapei lau gauaʻiga. And every time e ke valaau aku iā Iesu, le Alii e, ae le gauaʻi oe i lau tane, what you call that? Lying. You're under this category o kangaka mai Iesu, why you call me Lord? Ai se a mea ke valaau mai ai, le Alii e, ae le fai e oe mea fai atu ai au, le a mea fai atu ai au, le a mea manao Iesu, le a mea manao iau, gauaʻi i lau tane. Alofa i lau ava, ava i ou matua. Do not exasperate your children. And every time we disobey those orders, we are considered pure liars. Why? Because we're still calling Christ Lord. Fai mai kala Iesu, a faapea outou valaau mai ia te au le Alii e, le Alii e, o le fesili lea, aisea kou te le faia ai mea ou te fai atu ai ia te outou? Aisea mea le faia i tagata mea e manao ai Iesu? Well, let's have some examination of ourselves. Ask yourself, as I ask myself, why don't I do what Jesus wants me to do? Why don't you do what Jesus wants you to do? Aisea mea ke le faia e mea finagalo Iesu ia te oe? And yet you call him Lord. Aisea? E lua mea. A le o lou faamalō ma lou faalogotā, ma lou le usikai, lua, e le i faaolaina, e le i avea oe o se tagata e alii ia Iesu. One of the doctrines that the church need to understand, it's the lordship of Christ. O le aliitaga o Iesu i o tatou olaga. Alii Iesu i lou olaga personally. Alii Iesu i lou aiga. Alii Iesu i le tou ekalesia. Alii Iesu i lau galuega ma mea uma e te faia. Na o le isi tagata, e alii Iesu i le lotu. Ae musu e alii Iesu i lona aiga. E alii Iesu i lona aiga, ae le alii Iesu i lona olaga personally. Le a le uiga o lau tala, e pule a oe i le faiga o lou olaga. So who really is the Lord in your life? You yourself is your own Lord. So and every time you address Jesus, Lord, Lord, you, sa o kala le sko ing sa va inga ma koi o tauranga ia sola. Ko ngā pepelo la ngā, ko so isi pepelo e whai ngei ia mo le vaso, a ko ngā pepelo ngā when you say Jesus, Lord, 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 pelo ngā whai mea ngei a lau mau a ngei lau pepelo, because you're not doing what he's saying. A whai aku e le alii, le alii e, lo inga e kaunga whai oe ma tangata e whai a le finangalo o Iesu. E le o kangaka ngā le o manao Iesu koe whai aku, le alii e, le alii e. This is a scary stuff. Can you imagine that? A e te iloa lelei lava le kūlanga ngai ke i ai. Ke iloa lelei lava le itū ngai ke i ai. Ke iloa lelei lava e lau usikaʻiga ngai i ai. Po o alii Iesu i lou olaga, pe leai. And this is a warning to all Christians. We all call Jesus Lord. May He be the Lord of our lives. Because here in our passage, you see, their profession is a lies. Faavae i luga o pepelo. And I'm convinced that the reality has been a massive problem in the church today. Have a look at Matthew 7:21. Le isi taimi ngā, ngā e faalū ai ona tāua e Iesu le kala lea. Mai, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Here we see the difference between the hear and the do. Ese a le faalogo, ese le fai. Mai, e le o e uma lava e fai mai le alii e, le alii e. E sao atu i le Malo o le lagi. Ae na o le na te faia le finagalo o lou Tama. Can you imagine living your life, your whole life in the church, and when that day comes, au e ka fikifiki aku ma e malo aku ma lau Lord, Lord, a mai kala a a mai kala le Iesu e fai i. Fai mai, many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy and all this? E mai Iesu lufu tolu mai. Then I will tell them plainly, tell them plainly, yeah, I never knew you. Away from me, you evildoer. He's not talking to atheists. He's not talking to the world. He's talking to his disciples. The big crowd leve mai kala a Luka na mulimuli ia Iesu. A whaliu Iesu whai mai kala ia, e leo i latou uma e whai mai le alii e le alii e. E le se agasala le alu loko le mea kaunga whai, mea lelei. E le se agasala le ola whapaiaina ma whaia mea uma i tonu o le ekalesia o mea e tatau ona whai o faatonuina ai tātou. Ae le o mea ngā la e matua finagalo ai Iesu. O le a le mea le manao Iesu i fai mai, o e faia le finagalo o lona Tama. O le a, o fea kau ke maua le finagalo o le Atua i aso nei? Maua le Tusi Paia a le Atua. A o le isi la Kerisiano, e malo malo ai mea e fai, fiafia e fai aku lea mea, like you like serving. But when it comes to the word of God, pe se mea maigi. Ua e fefe te faalogo o le aoaoga o le Afioga Paia a le Atua. Let me assure you this truth. You need God and His Word. God doesn't need you. This is what God wants you. God wants you to know Him first. So in order to serve Him right, you need to know His Word. Ae le migoi lava oe e fai se isi mea e moomia e oe le aoaoina lelei i Afioga Paia a le Atua. Ua le mea lea lea ua tupu i lau vaega ea. Ua muamua isi mea ae mulimuli le fai. Ae ala na le fai, le tutusa le faalogo. Same message. Two group of people, but one group did what they heard, and the other, they did not do what they heard. Not everyone, not everyone, church. Those are some of the most scary words in the Bible. O upu ia Iesu fai mai a, not everyone who says to me. E le se, e le se gangster Iesu. E le se pepelo, e le se kuluku Iesu. Mai kala Iesu, not everyone who says to me, Lord, Lord. Direct application of today. E le o tagata uma o le loku i aso nei, e mafai ona sao i i. Aisea, na o e lava latou te faia le finagalo o lona tama. E le o tagata loku uma e faia le finagalo o le tama. Mea na e moomia e tatou, lo tatou iloa le leo o lona finagalo. Aisea, e ke ua uma lou olaga, uma au tupe, uma au mea e fai, ma lou manatu e faia lona finagalo, ae leai. So knowledge need. It's, e moomia lo tatou iloa o lona finagalo. I nei e mao sasalu aku o le finagalo o le Atua na te faia, ae leai o lou lava fasi finagalo. Verse 22. Ngā lava i ngā i le Mataio fai mai, Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name? And in your name drive out demons? And in your name perform many miracles? Ke loa le mea pito sili nga seems authenticated ai, ma authoritative ai, ia le mea lea. Le lafoga Iesu, le quote Iesu kakai. O lea, in your name. In your name. Have you heard of someone, in the name of Jesus, do this, do that? I want that in the name of Jesus. I want that car. In the name of Jesus, I want a wife like that. In the name of Jesus, I want a car like that. I want a life. I want children in the name of Jesus. That's a pure abuse of the name of our Lord. And my God, I, Yesu, then I will tell them plainly. Not everyone will come and use the name of Jesus are Jesus people. E le o tagata uma e omai ma faaaoga faapena le suafa o le tatou Alii, o ni tagata o le Alii. E mafai lava na fai mea uma i le lotu, ta'u ai le suafa o le Alii, ae le manu kerisiano. Ae a le manu kerisiano la, lona uiga ua le viia ai le Atua. Ae ala ona le viia ai le Atua, auā e le o le finagalo lena o le Atua. Ke le kako mea e fai, o iloa e, a fai tatou mea e le tusa ma le finagalo o le Atua, don't ever think that God is glorified. E, po o a mea kaugata, po o a mea magagaia ma mea faigata tatou te fai, ae le tusa ma lona finagalo. Trust me with this truth, God is not glorified. We are here to glorify God, but to glorify God according to His word. Ke le iloa po o le a le ituaiga olaga evangelism na e ola ai. A o au le ituaiga mea lea ua masani ai lau, lau faalogo, ua masani ai lau vaai. O le, o le, o le ituaiga manipulation foi lea, they appeal to the emotions of people. Pero ona fai aku, I'm really good at that. But I'm not going to do that. Why? It's a wrong way of doing God's work. Ou te le sau faafefe oe ina ia e sau, ou te le sau siisii oe ina ia e sau, ou te le sau faaviivii oe ina ia e fiafia mai. That's not the way we do God's church. O koe ngā mea whangale, le ua mai outou, a faapea e te fou mai i le loku, e le iloa e au ia oe. Uma loa se lauga alu atu loa ma le tala foi gale, ka mea gale, masalo toe pau lava lenei o lou avanoa. You don't know what's gonna happen to you when you exit that door. A oe la le ua amataga e fifi. Okay, can everyone, eyes closed, don't look around. A faapea e te le o mautinoa e ke alu i le lagi pe a oti nei, sii i luga lou lima. A ke mea ua amata ona savavali mai ia kaka e kau ushers or deacons, whatever they call them, to the front. They say, a pe o sii lou lima, ia na e sau la ia le i luma. That's profession. You just profess Christianity. You don't possess faith. You're just professing faith. That's not true Christianity. How many people do that, that they don't know the will of God? Ka ngā mea foi ngale, ma ko le iloa po o faolainga, and the false understanding will come and approach you and say, do you remember any time that you make a confession of faith? Do you remember any time that you did the prayer of salvation? And say, yes, I remember like 5, 6 years ago. Then don't worry, you are saved. If you die today, you go to heaven. That's the wrong thing to say. E le faaolaina se isi se tatalo o se faaolatanga. You're just professing it. You're just confessing the truth. You're not living the truth because those things will lead nowhere. You need to be born. You need to be a baby, and then you need to grow. And for all those things to happen, you need to be fed with the Word of God. How can someone assured of his salvation when you are not even eating the Word of God? When you're despising the very thing that will make you born again, which is the Word of God. And Christ is not your Lord. Mai Iesu, aisea kou te fai mai soo ai o au le Alii, le Alii e, ae le fai e outou mea e fai atu ai ia. O le tatou fai o mea e fai mai Iesu, o le faailoga lena o tatou o le fanau a Iesu. O le faailoga lena o Iesu o le tatou Alii. I'm not saying e ngaka whea mea ngai le o avea ma Kerisiano, no. There were genuine Christians that came through that path, but we have the false profession, false assumption that when someone goes to the altar call, then you become a Christian. That's the one thing God's church need to stop today. O le altar call. Because when everyone that goes to the altar call assume that they become Christian. No. Altar call today, altar call next week, altar call. How many times that you need to be born again? Tasi a lau whanau. You look around in the Bible and see if you can find something like that. Uma loa laia, sau loa laia o le fai lauga pe a pei o au lea na ou lauga, omai ma tiakono tusi kou igoa ma le aofa'i o outou. And then I go and tell people, you know, there were 150 people were saved when I was preaching there. But you know, none of those people were saved. They just came to because you were very good in persuading them. So what is the problem? The problem is the whole thing is just profession. But even time has proven that many times, none of those people were truly and honestly being saved. They possess faith, but they do not possess faith. E le faaolaina se tasi kalo o le faaolataga. Because those things we put there, o mea ua fai e tātou, mea e fai e tagata, mea ngā. Lo'u uika ia i se kāka e kalagoa pei o la'u kalagoa atu i aso la, ae le i aoaoina ia. How dare you say e le faaolaina se isi? But now I know where I got it wrong. So who is Jesus saving here? O ai sa'o a le faaolaina Iesu i? Those who obey him. Na o e lava ua faaolaina. Na o e lava e usitai iā Iesu e faaolaina. 1 Peter 1 and 2, fai mai tala a Peteru faapea. Peter, an apostle of Jesus Christ, to those who reside as aliens. Mai loa ia le fuaiupu e lua. Mai, who are chosen according to the foreknowledge of God the Father by the sanctifying work of the Spirit, ea, to obey Jesus Christ. Na valaauina i tatou ma le faamoemoe kasi ea ina ia o tatou usitai iā Iesu Keriso. O le lotu a Iesu e usitai iā Iesu. E le usitai se faifeau. E ese ana mea e fai ma le Tusi Paia a Iesu. E ala ona tou faalogo se mea ou te fai atu ai, ona o se mea la e fai mai le Tusi Paia. Let me tell you, aua te faalogo ia te au se mea e le tusa ai ma le Tusi Paia. That's not a good thing to do. O le isi mea e ao ona consider i fai mai kala a Iesu 47 fai mai, As for everyone who comes to me, everyone who comes to Jesus, ea, and hears my words and puts them into practice. E ala nga le lagona e upu ia Iesu i se taimi, leaga e te le o sau ia Iesu. Don't come to the system. Don't come to the congregation. Don't come to your pastors and teachers. Come to Jesus so you can hear the voice of Jesus. Where is Jesus now? You'll find him in the church. Ia, i ana afioga ma ana mataupu. Mea nga e le, mea nga e le fiki ai tātou, mea nga e le musuā ai tātou, mea nga e le faavaivaiagofie ai tātou, pe a, pe a sao le mafuaaga e te sau ai. We only come to Jesus, and when we come to Jesus, we have that luxury, that privilege of being able to hear Him. E fai mai a Iesu, who comes to me and hears my words and puts them into practice. Because this is what lack here, o le a, putting these words into practice. And putting those words into practice comes after proper hearing. You need to hear. And you can only hear when you come to the right place. What right place? Jesus Christ's presence. Mai Iesu, as for everyone, mean everyone who comes to me and hears my words and puts them into practice. Grammatically, o le sau pea lava, ma faalogo pea lava, e faapena ona ia faia pea lava mea e fai mai e lau upu. Mai loa la ia, I will show you what they are like. Not show you what they are not like. I'll show you what they are like. E fai mai a, mai, they are like a man. E le pei o se fale. They're not like a house, they are like a man. Like a man building a house. A ke mo ka faalogo mai o oe o le fale e fau luga o le ama. Well, that's maybe right in other passages, but the context here is, Makara Yesu, I'll show you what you like. You, oe lea le, the doer of my words, the hearers and the doers of my words, yeah. I'll show you what you like. You like a man that built a house. Pei uma lava oe o le tagata e fau lona fale. I le gagana a Mataio, fai mai kala Mataio, o le faufale po le, po le builder akamai ma le builder valea. O le a le builder akamai? E faalogo ma fai. A o le builder valea, e faalogo ae le fai. The church, if I can divide any Christian church today into two categories, that will be the ones, o le a, the one that hear and do, and the one that hear and never do. How can we know that? Their practice. Mai kala Iesu faigofie ke iloa i fua. Mai loa la ia lea o tala Iesu. Mai, they are like a man building a house who dug down deep and laid the foundation on rock. Faakusakusa la i le isi builder lea fuaiupu e fa, 49 fai mai, But the one who hears my words, listen to this, and does not put them into practice is like a man, not a building, is like a man who built a house on the ground without a foundation, who in the right mind built a house with no foundation. It's very dumb thing to build a house with no foundation. And that how stupid are the people that listen but they don't do. O le uiga, faapea wale Iesu, his dad is a builder. O lona tama, o le kamuka, iloa lelei e Iesu, a fai se fale kauga, but this is his parable. Parable, the earthly story with the heavenly meaning. And this is what he means. Faapena, faapei lava o le kamuka valea e fau le fale leai se, se, se faavae, faapena oe le tagata e te faalogo ae le faia le finagalo o le Atua. Mai loa lea Iesu, stop calling me Lord if you don't do what I say. And anyone that Jesus is not his Lord, e faakusikusa le mea nga o le, o le fale, o le tagata e, e fai le fale e leai se faavae. Loiga o, o, o le makuai vale sau pau au ae le fai Iesu ma ou alii. Aua failoga e fai, e iloa ai ua fai Iesu ma ou alii. Ina ua ou faia le finagalo o Iesu. Not everyone who hear the word obey the word. That is the truth. E mataala ai tātou, magofo filemu ai tātou. Tolu lelei lava, three requirements ngā ngā. You have to come to Jesus. You have to come to Jesus. Two, you have to hear his words. Not the woman in the church words. Kere kai me se se upo finge loku. Not even the fathers in the church words. Wa sili aku le anga whaia upo ka maa loku. Is kaimi, ai lo upo finge. Not even any gossip going among, around in the church. But come to Jesus so you can hear Jesus. You can hear his word. And then we have this precious thing, what? The application of it. You have to put them into practice. E le o ngā le, e le o ngā le fau, fau, fau. Lau, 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 uku, uku kākou ia fionga paia a le Atua. Anga, anga se kangaka e whai kingo ia kākou, ua, ua kākou pāpā ia fionga a le Atua. But we need to practice. We need to practice. Don't treat it like Jesus need me. Every time, e, langa e le mo ke Apolo. E fiki mai ar kala lea Iesu, fiki, whape i le loku pe a, whape i le loku. Feso, le ai a maska mai mingoi a loku ia oi. Wai whaalongo the way Lofi teach, man. We don't need you. You don't need his word. It's the attitude that we often have. Fōlinga mai, fōlinga mai mwhai kako whaia without him. Fōlinga mai mwhai kako loa. That's a wrong attitude. We need Jesus and we need his word. Because this crowd came to Jesus mainly just to get what they wanted, but they didn't want his word. Ka malu loa ko lua le i whaatusa ngā tangata uma lava i tonu lolotu a le Atua. They both hears, they both came, they both listened to the same man, and they went and did different things. Why? Because one do what he hear, and the other one did not do what he hears. The other one is Lord by Jesus, and the other one was his own Lord. Who really is your Lord? If Jesus is your Lord, simple, then do what he says. A Iesu o lo li'i, whai me manga o Iesu. Me kala Ioane, e iloa le lalolagi o so outou, pe outou whaia mea, o te whai atu ai. May God bless your soul. Tusa ai ma lau whaalogo i ana whionga lenei taeao.